That I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow skies, a blue wind, the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops, oh, way above the chimney tops. That's where you find me.
and wake up where the clouds are far behind me. Where troubles melt like lemon drops, oh, way above the chimney tops, that's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. If happy little bluebirds fly above the rainbow wide, oh, why can't I?
Whapelo yatu e le ngā mawhalo alo i le whai o le sauninga ma malu tawe o i le malu nei a meise i la tau o mai mo whaafonga mai i lungo sota inga whanei o na pō whapelo yatu i le whai o ainga na lua i au tō i tū tele mai tū taulangi pa o le mangafa na sau sema e whaapatoa fo le au whatalofo le futua ia tale leu whapea le no whaalo whapelo iatu i le pai o lau whai ngā ruenga mautu futua ma loa fua ma loa maua le atua ma loa na anga le lei o ma whai o na tātou au whaatasi e le sauninga muli muli o le tamā le susunga ia Iakopo Onosa'i Pritchard ai o maia sa i o tātou tāpo iatu i le atua i le nei tai Whawhtaia le atua le tamā o le tātou alii o Iesu Keriso. O le na whaanau whawina i tātou o na lona alofa tele. Ina ia iu le wha moe moe uola. Le toe tu mai o Iesu Keriso na ie uoti. Ia iu le tofi e le pala. E le aise le anga o iai. Au le atua tu vale o utou loto. Ia utou whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai foi i a tea. Amu ia e whāno noa. A wae wha maa whanaina i la tau. Ia tātou tata. Le atua silisilia se lo mātou ta mai tau tasi. O le utumu i le alofa fua ma le alofa muti vale. O le o whaia le taia fōu mo i mātou uma o e te tonu ma whātua tua i la uwhio. E alafa iai mātou ma moe i le ola lava e whaavau e ala i lo mātou ali o Iesu. Ma nawa mai a oia ngāngpa iai. E te whaapaleina i mātou uma i le tō malie ma le file mu o la uwhio. E i watuai i le nei sauninga i le vi inga o lo iswafa. Lo mātou bāla au o le te talo, e ala lava i a Iesu lo mātou wali. Amen. Le viinga o le atua, tātou pese ai, mātai le tātou sauninga, o le pese e luas pulu manifā. Ia pe pese tātou mo.
le whaitawina o tuska ia ona tua tu leo le aroa mo le mau fuafuaina mo le nei aso o le tātou po le kalama ma le a O le whaitawino a whionga pai a le atua i le nei tae ao. Tu whaitau po i tātou le nei tae ao le a mō mai le salamu se lau ma le tolu. A mata le whaitau le whai upo e walu. E tau le whai upo e sifuru ma le wha. Salamu se lau ma le tolu. E upo e walu. Whangata mai le sifuru ma le wha. Ma au te whaitawina. Wha whonga maia. Ia whionga pa ia a rea tua. E alofa muti vale, ma alofa fua mai le li. E tele ngese lo no toa sā, a e tele lo na alofa. E lea oi mai pēr lava ia. E le wha moe fua lo no toa sā e wha wau. Le i whaia e ia i tātou e tusa ma tātou ngā sala. E le i tau mai foi o ia i tātou e tūsa mā tātou a mio leanga. Wa e peo na maua lungo le langi i le lalolangi. Pa peo na tele o na alofa i e mā te tau i a te ia. E peo na wāwā ma mao sa sae ma si sifo. Pa peo lava o na wha ma mao i i tātou o a tātou sori tū la fono. Pa peo na alofa muti wale o tamā i lana whanau. Pa pea lava o nā rofa mutu wale o le li i e matatau i a te ia. Wa o sira fia lava ia le me na whaia i tātou. O manatu ia o le whiwhu lava i tātou. Pa manu ia mai le atua le whaitawina o nā whionga pa ia le nei tae ao. Ma ia wha malama ilo nā nganga i o tō whinangalo mo tātou loto. Nei se i o le whaavau lava. Amen. Amuia ia woti. O e woti. Oi leari. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. O mua mole whakakele, e sunga te kai, rau a wā, mole noa. Whakai aku le wā inga, ma wō mai māsan, whātasi mai le toi aso i mātou tamā. A vero leo whamasui le mako wā inga, me sir whāngau a Iakopo, te whakusinga mori maulai kiki mo mākou. Ia, mā rō lau soifua manuia, lang na mā. Ia la kamu whai aku. Ai, o mākou la whāperta ni aku lo mori mau. Ia mā ramanama mai mako whāngau. Ia story le koe inga. Thank you for the opportunity to the minister for me to say a few words on behalf of my family, my siblings, on the life of our father. There have been some interesting eulogies last night at family service. I'm a very firm believer that if there is nothing good in your heart to say, I think it's best kept to yourself. I'm also a firm believer of forgiveness, but you may never forget. Myself, I'm not a very religious person. I rarely step foot in a place of worship, but I have faith. I believe.
I believe in the power of the Heavenly Father. And I'm very, sometimes can be impatient, but I'm very patient at the same time. Our Father. I try to figure out one word that can sum up this man's life. I couldn't come up with one word. There were many words. One thing you cannot accuse this man of was he was never lazy. He was never tired. I've never heard him say a bad thing about anyone. One thing, my earliest memories of our dad, I used to wake up early hours in the morning, 4:30 in the morning, go straight to my kitchen, and there's my mother cooking pancakes at the oven. I look around and see my uncles, Sale, Siosi, all ready for work while my dad was organising things. By 6 o'clock, they were out the door. Sometimes my dad will take me with him to work, put me in a container where I'll sit there for maybe 2-3 hours before he'd bring me lunch. And then I'll be talking to one of his mates for the rest of the day. Pretty exciting day for me. My dad was a very, very hard-working man. You know, at times he'd leave the home, it was dark. He'd come home, the sun had gone down. It's very hard to put into words the kind of man he was, but every day I try to imitate or be like him in terms of being a hard worker, how to raise a family, and just normal things like that. My dad was a lot of things. He wasn't perfect, but he was a good dad. He was a good father to us, my siblings. Our eldest in our family is Tia Mate, and then we have Sinari Unu, and then we have Kavika, who was unfortunately couldn't be here today due to unforeseen circumstances, and then myself. I am number 4. Have you seen the movie? I am number 4. I have powers. Growing up in our household, it was very, very hard, especially when my dad would never stop. I mean, this man would walk 3/4 pace throughout the house every day, like he's walking a race or something. Like he was never resting somewhere, or he was always smoking or walking, fixing stuff in the house, building something in the backyard. And there were days where he'd ask me to go get something, a tool to use. And he would say it in Samoan. Well, I didn't know any Samoan back in those days. And I'm thinking in my head, hey, I don't know what this man wants. I run to my mum, go, Mum, for my dad, wakul mera. My mum will look at me, I'll be too scared to go back to him because I don't know what he wanted. So I'll grab any tool and take it back to him. Yeah, I got the response, you know, my dad will, most Sundays, every Sunday, we'd load up the ute, the pickup truck, the brothers and I, my brother David, and we head off over the shore to the markets on Sundays. And then on we'll just walk around, eat food and buy stuff. And then we'd head back home and we'd stop over for ice cream. And every time we ride in the back of that ute, man, I get sore ears from my uncle
Bossing Sengi there, when he's chewing gum, the pa sort of pull kong ni nguku was a man. Waki ngā ka ringa ro lamu pulu. At home, I slept in the house, but my brother David and my uncle used to sleep in the garage. We had a lot of people. We had a lot of people that sleep at our house at times. My dad used to help a lot of people. He helped a lot of people. There's no one that I don't know that, he didn't lend a helping hand, give him a job. They all worked at a place called CHEP, New Zealand, pallets. So my parents used to bring a few people from Samoa, sponsor them, and he'd give them a job at this pallet place. And then the work continued year after year after year until it was my turn to go and work at the pallet place. Like I said, he wasn't perfect. He was a good dad. He did a lot of things for people. I'm sure there are a lot of people around that we don't know that probably helped him along the way. Like I said, there's 4 of us. He had 13 grandchildren and 3 great-grandchildren. The eldest of our grandchildren was Tony. He was the first one that was born into our family. I treated Tony like a little brother, more like a nephew to me. And then so on. But kids, your grandfather was he was a special man. He worked hard and he also played hard. I think everyone knows what I mean. I've heard stories of family services where someone gets up to do a eulogy and all of a sudden some new people turn up. Okay, ngā wha mapore pole ke o. Whai whairo mo ni mawe. Ai ka mai ngaka wha peo la ko wha ngau wa ko inga le. I've heard a lot of stories. My mum never told me directly, but she told other people, like my wife, sometimes told my sister. It kind of helped if she talked to me, I'm the younger son, I'm probably her favourite. But there was like that story my uncle told last night about him going to villages, from village to village, building stuff. And went to one village, and he already had a wife at the time, and he went to Tapari, building something there. I think he was building a family more than he was building something. So he met my mother, Talofa Samoa. And then I heard that, Uncle said last night that he was instructed to return her like a refund. So they mori that poor lady back to her family and then ended up with my mum. And the rest is history. But it was safe to say that, of all the girls or whatever he was doing, he was, singing. I take comfort in knowing that mga lo ele kengi me sapari kama. But that's not all. And my other uncle, he mentioned something about the black market. I think everybody knows about the black market. I think everyone today still goes to their house and asks to buy beers. From the age I was 9 to right up to when I was 19, 20. But my brother David, he was probably the right-hand man to my father back then in terms of running that black market.
Like this guy used to pull out his wallet, and he made sure that everyone saw how thick his wallet was, filled with $1 notes, $5 notes, $10 notes, $20 notes. I'm looking, man, if I got a hold of this wallet, man, I can buy a lot of things. So, yeah, that was him. Ko inga, he was very hard working. There were a lot of times where people would come to him for loans, and he just pull out the wallet, give it. You know, people would come in, lafu stuff off him. You know, doesn't matter if they were going to pay it back or not, he'd still give. You know, but that was the kind of man he was. He was giving. He wasn't a taker. He was always passionate about his family. Every mafkanga we had, or any whalaulavis we had, his voice was the voice of the family. Like he wanted to get his 2 cents or whatever, and if he didn't, you'd know about it. And we know about it too on the way home. But yeah, he was good at that stuff, amongst other stuff. But that was our father, you know. Yeah, he had his flaws, but who doesn't? Who doesn't have their flaws? You know? Yeah, some may experience a little part of his life that wasn't so great, but we experienced a part of his life where he was growing up as kids. Now, you can't judge a man's life on a little tiny bit and say things that, you know, he wasn't a good man or things were hard. No, you can't judge a man like that. You judge him for what he's done his whole life. And I got a lot to say, but I'm trying to hold it all back because of my siblings and because of my family, my uncles, my aunties, my nieces and nephews. But if there was if this man had offended anyone here today in any way, shape or form, whenever, and he actually offended you in any way, please forgive him. You know, please forgive him. He may not have meant it, but he is a straight shooter. Like my mother, he will tell you to your face. So if you were any time offended by what he said or what he did, yeah, amangalo mitama. You know, I think I've spoken a bit too long now, so I think I need to end it. But tala leo, ia fia, au ki whangaungoa, o mapu ko inga, o aumaronga duenga. Whawhkai aku ia oe, tina, tala leo, lo tau si whamānui ko inga re. E le ngaro lo rofa. Le ngaro o ngā lei whai ko inga re, mako ka maa. E le ngaro kai mi uma ke kua nunga whaianga i puki, whainga me ai, awe le pāsu mi whakaele, le ngaro ia mako mea, runga runga. Awa ke whangungoa. A kongoa ke raku e kai susi ko lua, ia le. Ai aura ngā loma ko mako ka maa, ko mo. My sister, Sinare Onu. Ia mo sonko urua, whiriase, la wina, whanau. Ia whia, aura whanau ngoa.
O mapu kako ka mā. O maunga ki ngā. O mawhakanga konga duenga lenga whai mo ia. Aua le loko vai, loko kele. To my nieces and nephews, Roena, Larissa, Jeremiah, Usuwao, Reuben, in my angel grace. You guys have done your part proud. There's nothing more I can say to you that you guys haven't done for him. You guys have cared for him. You guys have looked after him for a few years. You guys have done everything that is expected of you, and sometimes beyond. Fia ula ko ina, fia ula ko ina ia. O ko o whakau mea ka pa. Ko fia ula fo sen ko rua ko o whakau ka pa. If you wanted some money, you give him money. Don't be upset. Don't cry. He's resting now. You've done him proud. You've done your job. Time to raise your own families. And hopefully, some of the things you've learned of this man will carry on to what you do in the future. Yeah? My older sister, to my wife and my own kids. Isa Elisa, my kids, Brandon, Onosa'i, Talofa Samoa. Yeah. Thank you, wife. Thank you for loving my dad. You know? I'm grateful because we hadn't spent that much time with him. We moved to Australia in 2006 while my kids were still young. But I'm grateful when he moved over, we got to spend a little time with him. That we did. And my kids, I always encourage my kids, go and see your pa. Go see your pa. You know, no matter how tired you are, go see your pa. Something I should have done more often. Unfortunately, I can't bring that back now, but I always encourage my kids, go see your pa. To my wife as well, I'd like to thank my wife because every time she comes home, she's always asking me to go see your dad. Can I cook something for your dad? Go take him something. Take him out for soup. Buy him some smokes. Ave omi. I go, no. I don't omi. Yeah. Lastly, to my sister, Te Mati, and her husband, Tui Whasinga, Pia Fia, o Kele, o ma e aruanga duenga kere ngā whainu o ka kama. Ka ia o rua ma whaingau. I don't have enough words in me to express my gratitude for you, o rua. Hui, oi lava. Ka whaia oi, hui wa singa. Kere aso, kere rangonga e. Se upu mat koe inga lea. Ia o rua. Ai maaro lava no sai. Maaro lava no sai. Maaro kausi makua. Kai au rua. Ia. O ka mawoi. Ka whai o ieiang i vai inga. Se se ka mare ia o ko. Ia. Pa mangalo mai, pa mo. Pa mangalo mai foi ma ko whangau. Tui. Wa ni ma ko se. Foi vai inga ma ko. Ai whafkai a oi, a urua, ma la wina. Especially you two, la wina matui. E ro kausi wha maungi ni mako kama. E le ngalu. At he ngalu ia mako.
I thought I'd be strong enough to do this, but I didn't even write anything. I only conjured up a few words last night, early hours of the morning. I felt like I couldn't write anything to say today. I thought I'd say something from the heart. But thank you to my family. Thank you to everyone here. My uncles and aunties. Two more people I'd like to thank. Le sunga le ria wao, ia Wyllie, Paluanga, mako malanga mai o Skaria. Wyllie, whakaia ai, ta mā. Ai mea ki ngā mea kingo kua inga, ka vinga ia ai. Ki mara sau, ke kawa fō no kingo. When my dad comes to our house, Wyllie looks after him. Mama cooks the meals. Then Wyllie falls and he's always wanted Wyllie from day one when he first came over. Vinga mai au is o ke rako piki mai ia mga whawhonga ia Wyllie. Wyllie whawkai roa rofa mako ka mā. E fia ro vai aku, e fia ro ka mā, kakango ia oe. E marakakua, e re ngaru ia o mea. I have a lot of family too that came from Samoa. My wife's brother, Suya Misa, Herman, Barongo Lua, Rakama, Malanga Mai, and Mao. Just for this day, to honor this man, I can't put into words how grateful I am to everyone. See you all. I only hope that I can continue on to raise my family the way this man did, raise his family. O ke pole te, roa o se kamakano, o ke re ruka. I don't know how to do stuff, but the stuff that I do know, I know from you. But, yeah, so long on. I'm really loving the maranga. Love kere ko ya mam. Ai pai mai kir mai lagu ya mako. Ai vai mai o kausasi aku sisi mako. Ya. Ngai mat. E osa ngai ia ngai kai mako aku ngo. Thank you very much to the ministers and the table for the opportunity. Thank you to everyone here on behalf of my family, on behalf of the grandkids and the great-grandkids. Sorry, and I forgot to mention there's one on the way as well, so there'll be 4 in a matter of months. But thank you very much for whakaikere lava ia kou pa ia. O lava ngau. E wale umaras. Ai whawkai, mana sa mua. Vele i tūnā, spatarofa atuai, tai tai o sauninga, sunga whawhengainga, a mesa na o wa.
Nei tai au mātango whie. O te whatau whatpoi sui sunga whawhiangainga mō nātou whaitua. Tātou whatasi i nei tai au fau. Mani mātango whie o tātou whaona. Ai nei whai ana mon mau. Te whatano whatpoi ne pa ia mani manu sa mō potpoto. Tō pa ia ma tō matu. O nā le o i aisi whamtananga. Wā, ia mai le wau, se o nā wani whau. Aro te whatana whatu, ia te o tau. Wā, pain tātou whatasi. Moni mau wina le toi aso fia fia. O ne tamānei ia Iakopo. E ni o se aso whano no. O ne aso o toi whatasi ai. Ia topo manona ari. Ono ingoa, mani tau sina fia, o si osi, Onosa'i tiu mad pikaki. Tō wai mai atia. A tō wai le aka o le ina. E kusa maforinga mareia. E kusa hoi masope. Masano e mene wa whiwhinia ia ue na whanau. O te sau e whaisanga mui mau. Ianga kusa maforinga. Wa piko sinifo ingo maa au nei. E mako o uso. O ne upu asono mona. O ne mea na manona tausanga I mea uma maona nawa pō, I mea uma nawa I nano o ne rangi. O hona pō e whānau mai ai, maona pō e o tia. E nei se whai roto. O ne pune whai tō tasi o tātou li I whaona. Leo ua tātou. A tasi whai nano ifo ne nei manmanu. I toi sauninga fia o ne ni o Iakopo. Pei foi in tō whaponga nisi o mon mauan po. O nā ne toi ona I ai tuana u mon mau. I nei a inga leo si o mātou tu mā. O Iakopo nonga lima leo whangau. A si o mātou tu mā, ma si o mātou tina. Nā tō sirafia, o si o mātou tu mā, o ne siamani, e aso ia. E whainanga piko siamani, ngai whai o ia pikaki. E whapenga fo si o māko ki ngā. E whai fo si o ia piko afkasi. Piko sainga. Ia kamaho ia kau I aso ia. E wha sainga le se wha indisi fōdet, mas wha Samoa. O singa kana anga neo si o māko ki ngā. A usune sainga o a pongi. Ia kumainga. Le ano whanongo ui. I paia I sawai. Mau ai nā kenge ko lima. O ki mainga, sa iti, ke uina, o whenina, o si o maki ngā rea, ai ui, ia moana, o whangau nā rea, o sona ia su maki ngā, ka ngawhane o si o ko si o mako ki ngā, wa o si o mako kama, ia ngā ko whafonga ia po o pikaki. Ia si mako ki ngā on sainga mao yo I nawa. Ana whaisinga o kana pupu ma mafkanga ma si uso. Kana anga mai mako, o nanga mai, ko kongo si o mako a inga. Kongo fo si mako ngu I wainanga. O Iakopo,
Ononga lima lea o whangau e koa iwa. O mātua i o Iakopo o Kiumanu Onosa'i Pritchard. Nontina o Whenina Kiumanu Onosa'i Pritchard. O le whasonga e o whangau si o mākou mākua. E makua le mai, ka mai kai o i sapeka. Ko sirofia, i au pai nangi ni o nauna o si o mākou ko whine. To so aina ia ma le uso makua ne ngā pai nanga mōri mau ampo. Ngā mōri mau aia ia ia. E mōri mau ia Iakopo. O e ina o seku ne o soa whai aki matu. So e foi mai asi mako uso foi ia whai a mōri mau ampo. Ne hui sawa ia whai aku na i kana ai. Inunga i, ne ina soa whai a e sau. Ia ne ho soa whai, o kongo si o mako ainga. So e na ia mani, ne si foi keingi, o e peka ia ua. A mia fo ia kako maarandang. Ia so ina ia. Mani uso pontama ia Iakopo. Ia ua wan au ia ine o tātou mā. O si o mākou ku whingi. O totorua. O si o mātou tu whinidea, nā, hana mai a pepe, ma a bia iai, o tātou atua. So oira ia mai, e inea ngumena whiku, o iopu, ia ngumena wat, ia o no ni kaka, no ngoho si osi, ia wa a kako ai ka ronga foi ia no plex ia e ingu me na wat e no winga na o e ingu me na van fa nga o po so Iakopo ia ai ingu me na iwa o le afa foi de piko kuas kanam ne wi wa ka o skaka o ne wi fa mau mau wa ia o ne wi le si o ma ko ai e fa mau mau wa de ida ia ne ana ua ko fa ia Iakopo ta va nga le ua wan au aile ta tot maar ndang wa ko kor waikengi ia mai ko kas ia na ko fainge am ia la ko wa pa kasi mani ka ko ni fa ona ndang a ka lofa ine ko di mani ko ni ro po yaso wa a sau ka fa ku mo mau lo ia sau mo mau ko ia ia o Iakopo e ko fa nga e ko lua kengi ko lua kam te ia ka u ni mo mau ni akari nga no kom fai fo ni nga e fa pu o ke mangu le kai nga fai singa a o kaunge fo na ku umani kana anga o uso man mama fkanga samo sei ku ua samo a saule ni mo ke fa e o ngona pepa ye ka ke ana kam fai fo e fa pu ua ma nga ngi fo ye e ningo ai de ka ko mafkanga
Iakopo fai poi po aku I le kamaikai o tānofa sa lima. Ia ngā pēa ka ua ia kani I amdani. Le moku le sawa I sapari. Nungu ngā sion ki ngā. Whangau ia Iakopo whangau sa moa ia o mai I usina. O le awhi makua ia tia mate. Ia mare a whine ia umi. O tamai e tōrua. O mirane ma tāwita. Ia o nau ringanga. Mo anaki ui ngai usira. O le kasi iwa hikoru. Nga mawha mawahe mai Iakopo. Ua mananga mai ngai usira. O mai sa iri manguia. Wa fo se manguia ni whangau. Ia. O ngā ranga kaima mawhakanga mai Iakopo I Samoa. A o ni wanukoru. Ngō asi mai ngai ngiusina. O se kangaka whainka kene I mamawhakanga. E saua. E alofa. E a fōi. E ngau fōi whaise me I le eise so ngā uso. Wai kemi o naikiki. A pone au kakarea. E pone an pau. E whapea e misi e pēno rau kana wha. A whase o kakao Iakopo. Pao le vai anang whangau ia kōrua. A kangi no mate. Kangi uni. Ia whasinga nanga o e ko inga rea. Ia. A mio ngā si uso. O sauro nei le manko. Tau ki kaungu mai nasa. Ai usoku Iakopo a song fua. Anaku dan kāwane. Mai. Oso. Whako wheo. Whengaruenga. A. Onau ka saoa. Ka kangi o Iakopo. So skanga suru mai e mpia mosengaruenga. E ave Iakopo whengaruenga. Masano ko kene nau. Ni nau ke inoa ne usonge. Mo ai na ko ngaruenga. E Iakopo. Mai ke mi foi e ne o whaariangi passport po paingi mea foi e peke o fomau peke a. E ai. A o saua ka whao. Mo ana ngaruenga. Ia. Mo na so ke aluai. Anga o kumu rau kanga. O le winga ngā si uso. E alofa so sesi. E ne ngake whainoa inga se kangaka suru aku ia ke ia. Pia maua se so swangi. O tia mate I tō tonu tama rana whanau. I tō tasi nanga Guanturu o unu I tō lima. I tasi ne Guanturu. Ia mare ia tato le whātasi ai I. Nai matamata mai unga le. Le nai. O kāwika. E ko koru rā whāra. I tasi ho I le Guanturu. Ia mare atari I le ia amirane bisa I tō tōru rana whanau.
O tangata na punga mai a Iakopo ma tālofa i toa lua sumatasi. I toa whanau. I toa su whanau o nā whanau. Ai toa tonu whanau o nā whanau. Sa tau e rau mane tau ai re. Wai uia te ia ni tau singonga. Sa ia tā ofi fo i le whātutua. O se whā manatu mai lea Paulo mo i tātua. Le paia ma le matu, paina potpoto mai ni tai au matang fia tātua ni whaona. I tele lava mea o te fia moni mawai i lo uso. Ai o te mani i tai. Au whapea atua i lea, tāna neu. Leo anu Iakopo. Whaftai no nofa manu wanga nei a te ia. No tau singa. Eo inawa na. Na no mafuta mai a topo o wa amata o na ma. Ai sa e re whawhiti. Sa e tausi. Man wha maoni a te ia. Leo ai unau ngā venga. Ngā tēnā i titi. Mā tātongu fo. On mea anofo ane atua. E ne umai. Toi fo ai atu fo e ne atua. Sesi fo i mana mea mo oi. Ngā tēnā i titi e tēnā i taitai. O te mawhawhau tēnā i toina. Nā o toi whaatasi. Mana mea mua. Le whanau, mate, unu, nare, tāwita. Ngā wenga e rei a tō tamā sa whai. Usu. Nei tai au. Mānawa mai pongsa. Ono lea. Ia tō moua. Se numana i manuia. O tōma tō o ranga i nei nana. Ārea. Leo wāt. Leo ta tia mai nona. Anofa whamaoni a te oto. Ia, sanga ina ia whai. Ai mana tua. Ro so i fuare. Toa anga i one notu. Pei on mea na māsani a ento tama. I re whangaroina. I anu whansā. I asu sā uma. I sanga whamanuia ne atua. I ate o tō. Pe a tō tō i tari watu. I mea no o tō au mawai. Ngā o tō tai tō rua ma tō whanau. I paia nasi o tātou ainga. Aua tātou te whanoa noa. Wā
Ono o soifua pene. Ai se whanono. Ia. Nā e kene ne whangu fo dene ne kau e auri e whamawhanga ai no whaku mana. Whamaro skinu ai. Ai. A whakai ne e awhio mai makana au mai. Sa moa. Ua makango fia ai ne. E asu fia o si o mako uso. I ne nei kai au makango fia o le ri. Sunga i whawhengaina. Nga wawa. Kai nawa. Moro wawangoa. Ni sa whamangia le kua. Ni ko sunga. Wama whanawa. Tai. God is good. All the time. All the time. God is good. Tsula e tu mare. Hava me whaala o tele ni tai au. Whawhelo e tu i suola sunga i e tai o sauninga. Whawhelo le mali lau whenga i linga wha ia le tua. Whatalo whatoi whawhelo e tu i malu o a inga na lua. Wo mai o tamane i Iakopo. O whai o tatou paspoto, ne tai au o tai au manino. I le alofa maranga leo le tua. Tatou te moni maruina le aswia o tamane i Iakopo. Mole sila fia, malu whapatonga. O au nei, o tala leo, pauli, Iakopo Onosa'i. O au o le ta o lua o le ta maalo o ta o mai nei. Ua sola langona. Sola manatu mafau paunga. Tain musmusunga langa pa ia. Helo tu mai le tsele man mafana fana e tau. O tsau fai fai a se tala. Po se upu, i le mama whtanga mai tamanei. O se tama e whamanunga tā, o na winga, mana mio, i maa wama whtanga. O se tama lofa, o se tama o si a inga, o se tama fo i le mana o mio meo tautala so. I mama whtanga, na maa matatu i nei ni usila. E ino o malanga i whana ui Australia. Sa whapeo na malanga atu i maua. O na ua mana o i malanga i Australia, i maa huta i whanau. Sa alo i pēr ma whtanga, sa whapeo na maua o ia i maa i o tino. Whaingatao na whaangalo. E le mawhai e sesi o na tau awe ti ngā lo whenga i maia. Sa iei laso sa ma nufo ai. Sa whai mea te au tala. E te malie. Kopo e se mea ki maa au ai. O au o fiad. Puli da vau sa sau avele tinga mal mai. Lau tali ai. Kopo pa moi da li. Sui da li o tinga mo maftia i roma. Ele me fai si on sau ave pe yo tinga. Olo na loto lava. Fa ma lo si mai ai. A o tamane i wa lewan fia malanga ma futsa molonali. Ma tau mawhtanga mal whanau.
Whaftai, pia te ta ua e sea po iau. Wao, ko whatina mai ai. Sa po iau, ia au o le whanau iau tau. Whaftai tele mo tatu mawhtanga. Tui matia. Ina maunu. Tāwita matai. Lale me leisa. Whaftai tele toa lofa e seau. Whaftai toa anga lei. Whaftai toa sasoani mea seau. Ia tau singa o so ina. Le ese mea sa whaale tonu. Nere lei mea umar tatu mawhtanga. Lewa noa pwede nei. O te whaftai atu ai i le ainga o te maa. Te maa watua uso o te maa lei. Ai mese tina o le ainga. Tau whanau mo le ainga putupoto. Se tau sila sila. I sa o tū msa tawari. Pa mon mole pa bangalo mo iau. Aru ia Iakopo mani au mareanga. Hafo ni seo Iakopo i tonu o tatu mawhtanga. Ni atua o lo sia sila. Whamangalu. Whaangalo. Mola tfo i whaftai i se o tina. Mam. O so o tua ngane mo maso hainga. Anti lua. Whaftai tele toa lofa whaavao ni o tia au. Tau lango lango, tau tū mai taimi o rupea ngai mawhtianga. Whaamangalo po te maa nei, sa tau mawhtanga i taimi o tea. Kopo, sa ni whiwhia la malanga. Lau tala muli a te au. Sa kau fa uma i koko. Sa pa ya te oi ki li fa longo. Mai fai mai e le don mera fa ya ki au. Kau fa koko lunga mai fai mai fa uma. Ya le la ko mbombo uma. I will miss you a lot. Tau singa, sa mawhtanga. Alum whaangalu, whamangalu mai au. Haftai le a whia o putupoto i nei, tu lao tai au. Haftai le a whia mai. Tato te moli mawina le aso whia o tamaa nei. Mwada tō i haftai i sua sunga whapea mainga, ma le au waa. E ne tai au. Ia, rofa mai le atua. Pesoni mai, whaamanuia nene yasu. Ana slafa Yesu. Amene. Sa moli mau le yasu. Tofu al tangata ma le ata o Iakopo. Each of us bring our own memories of this man. No one has the full story because we only see from our own viewpoint, standpoint. Whaalongo le nei yasu mai ana poe o mai le nei taia. O longo ai tino matangi le nei whai loa le lau tele ma le lo loto le alofa ma le anga le leo le tua il soi fua le tātou te maa i ia le tua pala watu le sunga i le awao i ana nai tupai kei te inai tātou se te tātou
Le atua pa ia e lo mātou ta mātou tasi o le lang. O le tufunga ma le mata isau o mea uma o vaia ma mea e le vaia. Mātou te ifo ma puno watu i luma o lo nofo ari. O lo pupula mai ai lo mata ngofie. Ia wha ne ina la o fio e whaawala. Wale nei wae manu wha tamasoali inga ese. Ma ua ifo mai whanua sa ili ngā utuvau alau whanau. O nafa matiute o wala aunga matofinga whaafitai wa ai manu fo ngā tia wa unutonu lupe tai au i lo lofu. E siri me umano mātou a nganga me ono o le siri ese o lo lofa tu noa na e le whaasao ina ai lo walo pele e toa tasi. Ina ia ma ngalo anga sala al tangata e ala i lona maliu. Pupu ngā malona toi tū man malo. Ia tū mau atu pe alo lava whane tanga malovi inga e pale pea e o il whabau. Ua whaasifo punou nei potonga i luma o le mamanu le fisanga ia o laua mia tonu. Ua ta emo le maasiasi ma ua ngungu le apitala na masua o la mato wa mio le minga. Wa ngabale a mato wa mio ma ua wha vovo tu yo ai au noa ni anga wha fo. Fotu fo i le anga maasei ma ua mativa i mea lelei. Ne wha o lai. Wha maringi maia sa anga o lo toto mana se i utu fia aile na umati o le mato ngā lala. Ai ta tapu ai o mato ola no lau wha o le tanga. Ua manino le nei i tu aso i luma o lau si whanga pa ia le atu ai. O le finangalo wha tō o lau fio e le meo ina lama e stasi. Wa o la i opu lau o auna, o ena e au mai, o e fo i te toi ave se ina. Ia wha manu ina lo suafa e wha wawau. E ui maftianga ono o maftanga o mautusia ma te tea, ai o le fo i atu o le tangata i lau fio, o le tu aso na tupo ina. O lea o le amato wha mawa e atu, i lo mato uso i le so, a wae le to e vaai lava o na mata i le soifuanga nei. A o lona soifua i la le anganga, ma tō te tautonu, wa i a o lava lea o la o fio. Au maia lo mawhanwhana ma lo file mū lea li e. E uwhiti ai loto whaavau ma loto nuti mo moi o le tina ma le whanau. Whapea a inga na lua. Ai avea le maliu ma le toi tū manu ma lo mato o li o Yesu Keriso. E whai ma o mato taliti ngai aso uma le nei o langa. Ia tū mau atu i la o fio le atua le tamaa. Le alo ma le nganga sa, lo lava vi inga atoa, ma le mamalu e whaavavau lava. Amene, ma amen. Nā tātou toi whai pese, o le iwa i lua se lau se tōs ko maltasi i pese. Ia tia ia le fefe, lua se lau tōs maltasi i pese.
and gracious, slow to anger, abounding in love. He knows how we are formed. He remembers that we are dust. E alofa muti vale ma alofa fuamai le li'i. Te lengese lona to sa, ai tele lona alofa. E wā wasila fia lava I, ala mea na whaia I tātou. O manatu ia o le fuefu lava I tātou. Salamo e salamu na tolu, pa e pue valu ma le sifulu wha. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamaa, le alo ma le angango pa ia. Au manatu, se upa whamawhana whana o le neitai ao mo le tua, ma le no whaalo le pa ia o ainga. Tapu a ao ina e le atua. Sila fia ina e le atua. Held by God, known by God. Ina wa uma ona fausia e le atua le tangata matu I le whaatoanga. E le I tu wauno ina. Pe tu lafo ina e le atua. E le I whaapea le atua ia le lalolangi le nā. Alu la ia e whailo wivi. Wa umala ngā luenga whaitalia oe malolu mana. Le ai. Sa tau muli lava le atua I lana tangata na whai. Tapu a au ina e le atua. E uina ua pau le tangata o na o le angsala. O whaasala ma tuli ese ma le whaatoanga. E le I tu lafo ina e le atua. Sa tau muli lava le atua. Tapu a au ina e le atua. Le foi ua whaamanatu le salamo le nei tai ao, salamo ma le tolu. E alofa muti vale ma alofa fua mai le li. A wā ua sila fia lava ia le mea na whaia I tātou. Ua manatu ia o le fuefu lava I tātou. To be held by God means God does not let us go. Even when life becomes complicated, God carries us through seasons of weakness and grief or wandering. God's mercy surrounds us more securely than our own strength ever could. O le ata e tu mai lo mahu fau. O le ata o le leo mamo e le lei. Na alua sua e le mamo e tasi na se. Ma watu o lava levea mai le whapulo lou. Ma fatia, ma vai. Na tango leo mamo e le lei ua si I le mamo e ua whaafuata I lunga o lona ua. O na fo I lea ma ave I lona ainga ua whaatumulia ele oli ma le fia. A wā o lana ma moe na se. A ua mau. God is the God who gently cradles us as would a loving mother. And that is what it means to be held. Tapu a au ina e le atu. O le sila fia ina e le atua. Known by God is to be fully seen. Na natura fal tangata. O le ale le lei o le tangata. Ai sasi loa. Fai se me se tinga le tasi pe lua. Tinga foi le tele o me le lei manga luenga le lei no na fai. Na o mea se lava e manatua ele natura fal tangata. Yo. Ua ngalo uma mea le lei mga luenga ta ua sa fai le tangata. Ele fa pena le atua.
ma lona alofa. Sila le atua e le tangata atoa. The good, the difficult, the hidden, the celebrated, and still be loved. God knows our intentions, our struggles, our contradictions, our best moments, our worst moments, our whole story. And God responds not with condemnation, but with compassion. Manino le salamo na faitawina e alofa muti vale le atua. Tele ngese lona tosa ai tele lona alofa. Teimi o le whengenga tuai sa tali tonu tangata i atua. Tele atua ese. Mai o atua sa wā, e male ale, e ita ngofie. E le whapenale atua le sa afi e le whaisalamo. Mai ta abita o le atua e sila alofa. E le ai masei pe whaitau lau masae. O le sila le atua. O le ai alofa wha matua I whanau. It's relational. Ina ia maua le wheutangai ma le whengalanga lea o whanau maainga. God knows our humanity, our limits, awa o le fuefu lava I tātou. And God loves us still. Today we gather to honor the life of Iakopo Pritchard. A husband, father, grandfather, great-grandfather, brother, and friend. He lived 79 full years. And as we heard in the tributes last night and this morning, those years were rich with stories, layered with complexity, and marked by a deep love for his wife, his children, and the wider family. Grief is rarely simple. When someone leaves us, especially someone whose life had many chapters, we find ourselves holding memories that are tender and memories that are difficult, moments of closeness and moments of distance. And yet we come together because every life matters. Every story deserves to be honored. Every person is known and loved by God. Tapu aoina, sila fiaina ele tu. Salamu salamu le tolu. Sa fia finga le tupo ta vita ilo la ba fenga yai ma le tua. E leo ni upo stangata sa ato toa lona o lang. Sa ato toa sona lelei. E te langona iana upo o stangata e ui sa tauta ua I mea lelei. Ai o stangata foi sa fa penao na tauta ua I me fa lelei. Tangata sa malo ai le fa so songa. Ma le tia Apollo. Sa wi alo le to ilalo ma le faia ina sa ia iloa ti nga ma le mafatia o le fa vai ma le fa utauta. Ai peitai le nalo loto ma le maulalo na pa ai tabita. Na ia langona ai le Salomo. Langona ai lo na se. A le amatanga fo le nao le ola to e fuata ina. O tabita o to e fo le oli o le ola fa mangaloina. E ala I le alofa muti vale ma le alofa fu mai o le tu. David was a man who learned, sometimes painfully, that God's mercy is deeper
and deeper than human imperfection. O le atua e te le ngese lona to sa. Ai te le lona alo. O le tala le leile na o le na yasu. That's the good news for us today. Tātou te lei o mai le aso le nei e wha masino le soifua o le tātou tama. Pe tātou te tau mawhai e wha sa. No. We are here to honor it. Acknowledge it. Ia ona la foa i le ia aoanga le lei o le tātou matai. A wā o ia e ou i tātou, na whaia i tātou, tapu aoina i tātou, sila fia ina i tātou. Mātanga o fia i o mōri mau, paafitai, ta mai a Iakopo i lau whanongolong. Le ato si tangata whinau, songa so ngā mga lue malos, a si tangata fo i hanga le lei maloto alofa. A man who began life in Samoa as a carpenter, skilled with his hands, sharp in his thinking, always with a business mind. A man who later ran a 24-hour black market alcohol business with people constantly coming and going, drinking, playing pool, sharing life around him. Hei lava o tala le upo tāwita. Iakopo Pritchard was someone who was no saint. Yet your tributes painted for me a picture of a person you loved very much and who obviously loved you very much. Mori mau le tina ya tala leu le la mafutanga, mafanfan. E lei whaingo fie a e sa fusia i le lofa o le tua. Whaavai ai lo la lofa o le tasi le tasi. His children spoke with warmth and affection. They remembered a father who worked hard to provide for them, who looked after them well, who was generous not only to his own family but even to strangers on the street. They remembered a man who was strict when he needed to be and who loved them deeply. These are the marks of a life that mattered. Pa manatu tabita ele nei taia o le lofa o le tua e loloto e lautele e malos e le mawhai o na opo ina pe ia e ina e oa i a tātou sise ma whaale tonu ma vai vainga whaale tangata. Le lofa le nā o le tua a le ana tino e na wā whio mailo na lava alo pele to tas i le lalolangi pua puanga tia ma maliu wha lava au i le sa tauro na ia ola le lalolangi uma ia te ia o e te li tonu ma whātutu o le whaalutanga le nā le tu o le mea lofa fo i fua mai a le tua e ala i lo nā alo pele o Iesu Keriso. It's a gift. Salvation is. We do not stand before God on the basis of our perfection. No one is. We stand before God on the basis of God's compassion. And so today, i lo tātou whamawai atu, lo tātou tamā, i a Iakopo Onosa'i Pritchard, tātou la whai i le tū. Lona soifua ato to. The good, the complicated, the joyful, the painful, i a awanga le lei o le tātou matai. O le lofa fua ma lofa muti vale. A wai tele ngese lona to sa. Ai tele na wā lona lofa. Tāla leu, e nofo alo, e pa ia o ainga. E le whaingo fia so whapene. Mawhitanga e pele, ma mama e, ai mautusia. Iai se whamanatu, ma se whamalosi mo utou ma tātou uma.
o lo tātou atua o le atua alofa. Tapu ao ina o tau e le atua. Sila fia ina o tau e le atua. A wā o le atua soi fua lava o ia. Ia, tu mau i lunga ia te o tau uma le manuia ma le file mu o le atua nei maso uma lava. E ia foi pea lona lava vi inga e whaavavau lava. Amen. Pala watu le tātou putonga tātou tūtūlai mo le tau. Talo le commendation po le tuina atu le nganga tātou tamā I awanga le leo tātou tai. Tātou tai. Le tualo whai, mātou lau tutu ma le file mo mana tua ma le ngā whaafutai le soifua lau ona ia Iakopo Onosa'i Pritchard. Me tele o mātou moli mawina ai lona soifua ngā le mafutanga wha le ola nei. O na lau fonga whiwhia ai alo na lofa wha maona. Whai lea maalai, sānga tupu ai pēa lo mātou wola pia vivi I a te oe. O na ole ola o mātou mau. So soani lo wanganga ina ia vele soifua ngā o Iakopo e whai manu tau mo I mātou. Ma lo mātou wola o mātou whaawa wai savalinga o lo whaine. Le tualo whai. O nā o lau fio lava e tō tasi e pa ia ma le lei. Lo mātou whaamoe moe tō tasi so se mea. Mātou te tele tonu ma le whātua tua. O lau fio le ao mea uma e o ai lo mātou wola ai le nei o lau. Mapu atu I lau fio le soifua o lau o ona. Mo moli atu lo na nganga I o ao anga le lei. O le atua alofa, o le atua anga le lei, o le atua whaamangara. Whaafutai a lau fio o le atua le tamā, o e whaasuru le malamalama o kiriso I lunga I a mātou. Iakopo Pritchard, aluia oe, malanga atuia ma le manuia. Ia te oe le alofa tu noa o le atua le tamā o le na whaia oe. Le anga le leo Yesu Kiriso lo whaola, a toa ma le whamalosi le mamaya le anganga whaia. Ia tu mau I aso umai le au noa. Amen. Tātou vi, pai un sauninga le vi inga e lima spu matasi sauni ia le pesfou, a mai al peselea, ia ona. Tātou sauni lo le moliatu le saun tātou tamā, whauau lona sauninga. E lona olio le sama tu mau I le Mangele Memorial, Mnaukau Memorial Cemetery.
Atoa foi mao manao o tela toe au ai tu atu pia I lau lava fetalia I lau lava fetalia Silo matai pesamai matango fie o ele ali
La ei oe I le mamau, vi ia oe le tupu, vi ia oe le tupu. Fusia I le malamalama, le poni sa ua sola, nga te tele siu fofonga, nga te tele siu fofonga. E ofo ngia oe, pese mai e ofo ngia oe, e ilo mai e ofo ngia oe, lo matai. Ele mavai oia, e tu não fa'avava, mai le amatanga, e oi le ngataanga, le atua toluta sipa ia, tama le alo le ngata, le ona mata utia, le mamwe na fasia. E ofo ngia oe, e loa lese mai e ofo ngia oe, e loa mai e ofo ngia oe, lo matai.
To
no manu malo. Leo tia o feo iai lo tui. Awa e te fefe, o au le mua ma le muli muli. O le ola nei lava sa awot. Au ta foi, o te ola e whawavau lava. O ia te au foi ki o le ola ma se oli. Ala watu e. Tulo i lalo le sao le tātou tama. Wow, no le pule tonu ale atua. Ilona alofa tunu a tele. O ave ina atuai ia te ia le nganga o lau o ona. Le tama ia Iakopo Onosa'i. O lea wa tātou tu ina atuai lona tino ele tunga mau. O le ele. O le lefulefu i le lefulefu. Ma le fuefu i le fuefu. Tātou te tali tonu, ma le matua wha moe, i le toi tu, i le ola i wha vavau. Ona olo tātou wali i o Jesu Keriso. O le na te li ua o tātou nei tino ua leanga. E na ia whaia e wha te tau i lona tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia, ona wha toi laloina. Mea uma ia te ia lava. Le ke risoe o oe o le tupu malu. O oe o le alo e whawavau o le tamā. Na e manu malo e le tinga o le oti. Na whaavano ina le oe o le malo le langi mo tangata whātuatua o malava. A muia e woti o i le lii. E a matai nei o na pō. O le lava ua whetalai mai ai le angangi. Ina ia lātou malolo, ia lātou ngā luenga ti ngā. A wāwhoi o lātou ngā luenga e muli ia te i lātou. O ana au auna whoi lātou te au auna ia te ia. Lātou te vāwa ia te whoi i ona whonga. E iei whoi o lātou moaulu i lona suafa. Lātou pese whatasi i le pese whamawai. To faina oi ua saun leito ai malolo e ala oi pe ama vai le po Tātou te talo. Le tua silsili e se, o le maliu alo al pele o Jesu Keriso na whātoi laloina ai le oti, malona malo longa i le oli o lisanga, na whāpa ia ina ai tu ngā mau o tangata pa ia, malona toi tu ma malu, o au mai ai le ola ma le ola atali le mala malama. Mātou te ole atu e talia maia, mātou whāwhitai le lava, ona o le nā manu malo i le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou, ma i lātou uma o e umamoe i lona suafa. Ia e tawhia i mātou i le mawhitanga whāwavau,
Atasi mai lato uma we o lo silomia lau fio ele lang. Atasi ai matou maia o le toi tu ma le ola. O leo lo soifu a pea. Ma o lo pule au fatasi ma lau fio ma le anganga pa ia. O le atua to tasi e whavavau. E le ai se ngata anga. Amene. Au le file mo foi mai le atua o lo sili lava I mea uma e manatu iai. E leo ina ai o tau loto a toa mo o tau mafufau. I le poto ma le alofa o le atua. Ma lona alo Yesu Keriso o lo tātou wali. I le malamanuia o le atua le tamā, ma le alo ma le anganga pa ia. Ia ia te o tau pe alava ia so uma e le au noa. Amen. Alleluia. Malanga Iakopo.
O le fetu atua nei, o le toi lalo male maasiasi. O Yesu le atoanga, o tato o langa, e maluai le au, o le vasa, nei malo satani, e iu vale le tai, o Yesu lota, puni matangi. Usoe kerisiano, ole fe olena, ia tupuma fua iloto manganga, ia pei ole fatu na pau, le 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 mota olanga mole tala le le. Oh Yesu le atoanga, o tato olanga, e maluai le au, o le vasa, nei malo satani, e iu vale le tai, o Yesu lota, puni matangi. Oh my tato, oh my tato, ia Yesu, ia Emmanuel. Oh my tato, oh my tato, ia Yesu, ia Emmanuel. Oh Yesu le atoanga, o tato olanga, e maluai le au, o le vasa, nei malo satani, e iu vale le tai, o Yesu lota, puni matangi. O Yesu lota, puni matangi. O Yesu lota, puni matangi. Sisi au tatou lima iluna, malo uloto tumu ilevienga, malo uloto fama walalo, o te via aiue. Sisi au tatou lima iluna, malo uloto tumu ilevienga,
tatou lima ilunga malo yuloto tumu ilevia malo yuloto fama walalo o te via le faigata o le nei sava mama o le nei ala o e itae o solo per uma fafoga eu o falugo se si o fofoga fa malosia ele o toe mama o se vai
le te maua ai le tau I o au galuega e te le toi manatua le nei lalo lagi maona tiga e te le toi manatua le nei lalo lagi maona tiga Let's be
one more time, one more time. Yeah. Just a little while longer, I wanna pray. Can't get you off of my soul. Gonna say thank you, Lord, just for loving me. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. I know you're showing me. You are there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. Here I am, all I have. Raise my hands to worship you. I want to say thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you for everything. Cover me and touch my heart. I wanna say thank you, Lord. I could have died in the sand, but you saved me. Didn't have any hope at all. You gave me peace divine, strength to carry on. I should have been the one to pay, but instead you took my place. Amazing grace. More than just a song, even though I don't deserve your love for me. You look beyond the flaws and you showed me mercy. All I have is to worship you. I want to say thank you. You. I wanna say thank you. Oh, thank you. Everything. Cover me, touch my heart. I wanna say thank you. Lord, I thank you for everything you do. Thank you, yeah, yeah, yeah. Oh, dear Lord, oh, thank you, Lord, thank you, Lord. I wanna say thank you.
whafoi mao umanao o tela toe au ai ai tu atu pia I lau lava fetalia I lau lava fetalia Ia e pule Ia te au I mea uma o te Ole nei se asemea e fa lave lave ai o te fa talipea se ia e a fio mai ai Yesu I lei tu la lene I lei tu la lene Ia e pule Ia te au I mea uma o te Ia e pule Ia te au I mea uma o te Ia tai tai na hau I lo utama I mea whai ngofie ma whai ngata E tu maulo umanao Ia tai tai na hau I lo utama I lo utama Olo mama lumai le pongisa Ele mai loai pe faingata Ai tasilo umanao Ia tai tai na ilo utama ilo utama
Hallelujah, hallelujah, amen. Iafanene ina lea tua sili sili ese. Ia via oi, ia ova e paia. He maua lunga oe, ia ova e paia. He mamalu oe, ia ova e paia. These are my favorite.